अहमक्तदा मनफुमिरना मैमबु तारामनो ओक्सरी लोइना ngasi hangna semjari video ase masi khoigi manipur le video khoigi mitai ningol mitai nupi sing ase masi gi khoigi ngasi gi video asina mkhoi da thona amma pi bu oi gadoini baramdi hariba video asi hana semjari bu khoigi mitai leima khoigi mitai ningthau khoigi ningthau khombigi adugumba mahake leima khoigi Linthoinganbi mayamna khangbiramagani Linthoinganbi sigi wari se hojik haurakliba naharol khaloliba angang singna masigi wari se taram gadong mante the maming de Linthoinganbi ide angang ide sudu maming gedum thonba ado kamai to bono mahaki wari se habdune nase an thamjaga dori bisa khoigi Linthoinganbi haribuso khoigi matam amada khoigi 1432 daina 1467 phobon thoiramba aduguma ningthau khomba maki leimani Linthoinganbi hariba nupi ase maximum thongna yam leiba maring yam leiba aduguma nupi mani leimani maki wari ma mayam share tawjabani ngasi video se meng tabiri bisena naw singna channel se nu se biduna subscribe to view loinana bell button icon adu su click to view maramde ana anowa video thagalapu matamda adom mobile da notification phangna bi damaktani habidi anowa video ma manpu mirona thagale yengo ya ni habigi the my notification ma lakuduni adu damaktani ana hajaribse loinana ngasi gi video asi miyeng taminasi poirei maitai kanglai pungda 1432 dagina 1467 fawwa maidungu ningthau khombana mitai leima Linthoinganbi ga kangla phambal tongdana ningthau oiki matam asida mitai leima Linthoinganbi na lebaki wayel thogda laukhiba thogdang thoidongna mitai nupi singi haisingba loksing leibi thongna fabi matau adubu mayek sengna ubu fangi mitai leima Linthoinganbi asi nupi ama oijarabasu mapan pantau nopok ka somba angom ningthauna salan gidamak sagol tongba thang ta sainaba amadi ten kapna singba tambiki maidungu ningthau komigi taloi leima oirabada nongma maidungu ningthau komana kabogi akla kauba chingi khulda landaba chatkhirame matam maduda mitai nupi singa loinana mitai leima Linthoinganbi bu tangkhamda thaiduna thamlamki mitai ningthau kombaga mitai yumthong khudingda leiba nipa makai amata khaktana kabogi akla khungangda landaba chatki matam asida chingchang tawa tangkhul singna mitai kanglei pungda nipa kana leitre haibasi khangkitana mitai kanglei pungda landarakhi loibi chingchang tangkhul singna landarakpa adubu thengnanaba loksing chawbi thongna leibi mitai leima Linthoinganbi na mahaka loina duna leiriba mitai nupi singbu magi mapurabigi mapi marol sechin handuna koget yachin hanki masamaksu ningthaugi fijet leiting sechin nipa saduna tangkol singa lanthingne khiba adubu ningthaurol lambuba da asumna irami thangwai lautang kham liwa pok awang thangyai namyai singbu natai nana changbi makairen kaikhu saga tai kairel hapcha hapa kaida yoibu salai manga ma moire hathai bada lautang khun tangkol machinglamgi tusen manin naibana moirei kaichoi babu phage wangam hathai babu khomge haina huyel lal haurakpada yoibi meitai leima makoi pauning singbina lairen masabigi chenglo sakpan thong punung lepan thongbu sontam khiye samlang chakolei makmarei konkoi thang laba samjin nauroi thongbu nongthau wangba sangsana nasi pungmailem sana konpham taw lukoi chalai yet changting maning khumbu ogya tomchin chana lairel masabigi chenglo sakpan thongbu laiwaire yoibu charanta yoihei khongphang lengbi pumna masung samsil naroi thongna sangting lal lei themle asumna ningthorolam bumbuda irambadu mayamda tamjabani mitai leima Linthoinganbi na masamak safi lamfi set income samji luhup hupchille mitai nupi mayamsu nipa gi fijet sesinduna tangkhul singbolan thengnanaba lakpada mitai ningthau leite khanduna landarakpadi ningthau bu leirem le haiduna makoi masel tumin chibon watanakhi mitai leima Linthoinganbi na nupi mayam galoina lan thengnawa lakpada tangkhul singa lambi thengnakhi leima Linthoinganbi gi haisingba amadi loksingna
tangkhul singbu khatnabagi mohta marup oibagi mawong toksinaduna taram oklaga yu pithaktuna ngauhanki tangkhul singna yu ngauduna tuduna leiringaida thaurina makhong makhut punsinduna thamki aduga tangkhul singi lusingba tangkhul tuson kawbu hatki mitai leima Linthoinganbi gi haisingba thongna lingjel amadi laksing chawba saktina tangkhul singna mitai kanglei pungda landaraktuna loi chankhe thorangkhiba adubu irai laina tangkhul singbu maichiba piba ngamki asumna khoigi mitai leima Linthoinganbi gi wari asim yamna share tawjari loinana khoigi leibiriba kanglei pasida leiba khoigi mitai nupi mitai leima mitai ningol khudimag ase khoigi thongna marinjel leiba adugumba nupi ngaktane habji ngasigi video asina sumyam haijeri aduga mamangda thokiba adugumba thodok Leima Linthoinganbi gi wari nasu mayamda sakhi oina bijari loinana ngasigi video asi ming tabiriba asina khodimapu channel asina thagat phungtokchari video asi like tobiyo share tobiyo loinana channel asina sibiduna subscribe tobiyo haijeri matang swaida video asi ngasi go ni loisinjarage matung tarakpa video amu thagalakda mayam ngai minasi haituna haijeri kanglaipa imana yaifare